Nan hmaika dirmi Reverend Sui Hliang Cho Rei hi a chuahsemnak cu Hmawngtlang. Hmawngtlang hi Senthang ka zong a thiam hna, Zophei ka zong thiam hna, Hakha ka zong thiam hna. Ka phunthum holh phunthum duhtawk a chim thiammi cu anmah he si hna. Hi Hmawngtlang cu khuadawh te a si. An inn an lo ṭha, mifel mifai tampi, mifim tampi an umnak khua a si i Hakha salomi Thlantlang salomi cun Hakha myone le Thlantlang myone chungah hin mioh a lo zungzal mi khua khi rak si. Hi anih hi thongkhat ko 85 in Innsing MICT timi Kawl holh i Bible cawnnak ah khan cawng i a kha khan BD ka kai lio MDiv kan ti lai cu ka kai lio kha si. A rak no te lio si kaw a mui le dawh iang le ngei umtu le thiam Seminary Hill cung i a ummi Laimi nih Samah Sui Hliang ti a thei lomi kan rak um lo. Amah nih a kan theih dih lai lo nain kan theih dih. A luan ciami kum 30 le kum si hrawng bia rak si cui. Zo law nungak no te si lio. Zeitluk dah rak i dawh lai timi cu atu a luan ciami 30 le kum si kong rak ka chim cu. Atu hi cu kum zat a si lai ti khi tuak ko. Atu hmanh dah aa dawh tuk rih cu. Hi Pathian nih cuka hmun ah cun fimthiamnak a rawn i Laitlang ah tlung. Laitlang Pathian rian ṭuan i India ram ah sianginn ṭha te va kai. Va ṭha te zong a chap chih te ko. Atu hin zoh law ani Indianapolis ah an khua taktak cu Washington DC te khi cuai CMBC khi sadu kam he pastor tuan ti khat te san ha ko atu cu CBC USA nubu nih full time bak in nubu riantuannak ah hin kan zohkhenh tiah director an khan tikah amah cu Indianapolis um nain va ṭha te ngaih ca an fale te kha an pa nih zei van hai lo te zohkhat ko hna. Pathian nih a hman hrimhrim ve. America ram chung i kanmah CBC USA ko ahcun Samah Hleisung le Samah Suihliang anmah hi meeting kan tuahnak zongah pa zaran nakin ruahnak a chuah kho deuhmi, thuk deuh in khua hmu khomi a si hna i Pathian nih hin Laimi pa cu tampi a hmanmi a um hna. Laimi nu timi hi biatak tein miphun dang lak i van chuahpi awk khin kutdong khiah tete hrawng rak si si cu a cu chungah cun aa tel bak vemi a si. CBC USA ṭhithruainak nubu ṭhithruainak chung ko ko ah cun pastor chungin Samah Hlei Sung le amah he bochan bik zungzal si hna. Atu ah hika hin BD meeting TCBC an tuah i CBC cu SABT meeting kan sin te i caan a von hman tak khi duh ahcun nizan ah zan le sang ah kir khawh si. Asinain nan sin te ah caan hman ka duh ko ti tikah hin nan i lawm tuk cio. A biapi then keimah ka lawm. Upa an si tikah rong kan tlawng ko ti le Khrihfabu nih an rian a tam kan theih kan deng ngam hna lo. Atu bantuk i Khrihfabu tampi um ko bu i a dawt cio ko hna nain ni kunu hi nai ngan zi tuah maw ṭhawng hnga thei hlah. I kanmah theng te hon kan panh hi Khrihfabu ṭhawng bik zong kan si lo zong kan si lo kanmah sen te caan a hman hi a cung zong kan i lawm i lam a hon hruaitu Pathian cung ko kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak san pe seh. Pathian nih hmailei i CBC USA nubu na ṭhithruainak na zong ah hin na lam na thluan hi ni bang tlanter ko seh ti kha CBC Khrihfabu nih lunglawmhnak kan nan don ne. Thluachuahnak in pe seh. Kan i lawm tuk ti tinak ah nan kut von beng piak to. Se caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian i min thangṭhat si ko seh. Ka si lo lengpi in a ka thangṭhat i a ka cawisang i ka kong ṭha ṭha a chimtu kan senior pastor cung zongah kai lawm tuk i Bawipa nih a hmurka hmang seh law va si taktak hram seh ti zong kha thla rak ka campiak chih u ti kha sawm kan duh hna. Si Pathian bia kan rel hlan ah le Pathian bia chung sermon chung kan luh hlan ah lawmhnak tlawmpal te van chim ta ka duh. Si BD meeting tuah ding kan van si tikah khan nizan ah khan kiar ding chuncha ei hnu khan kiar ding a si. Nain ka ruah lengmang tikah hin i tlawn hi a har tuk i tiah ka ti. I mah khakha si keimah ruahnak ah cun Dallas hi Texas i a ummi nubu tha a dermi sin te ah khin aho Khrihfabu hi an si lai cu ka thei lo i mah ah khin va kal in thazaang i peknak te khi nei ning thawngṭha chim ding kha kaa ruah ngam ve lo keimah nih cun Khrihfabu ah hin program suai dih a si tikah khin thawngṭha chim ding i caan i pek hi a har tuk caah nubu sin te ah khin va tlawn len i vai introduce ve i an rianṭuannak te zeidah a lawh ti tha va pek te khi keimah nih cun ka duhmi khi a si. Asinain OB meeting kan tuah lio ah EC meeting emergency zan ah Zoom in kan tuah lio ah khan Dallas i a ummi Texas i a ummi nubu aho te dah a derthawm bik khika khin thazaang pek ka duh cam ka duh tiah ka ti tikah Niku nu nih usi kan sinah rak rak i pum ko a ti ah ka vai lawm ve ka ti. Thawngṭha chim khan caan nan ka hoih lai ti kha ka ruat bak lo. Kei cu kan nu le pawl nubu sinah khan ka um te lai ti khi kai ruat. Mah cun vei ah Niku nu nih a ka chimh rihmi cu thawngṭha zong na kan chimh lai cu ti nubu zong pumh kan nei a ti. A nubu pumh lawng ah khan thawngṭha cu ka chim te ṭheo lai ti khi ka van i ruat. Asinain bupi ah tu bantukin caan nan ka pek tikah hin senior thawk in associate pastor si zong ah hruaitu kan pale vialte nan cungah hin kai lawm tuk timi kha van chim ka duh i cun niku nu cung zongah lawmhnak tampi ka nei. Nainganji cu a rak tuah tak ma tuah tak lo dek si i nihin ah a ra khomi zumtu dihlak cung zongah lawmhnak tampi ka nei. Kan mino cung zongah kai lawm. Mino hla nan remhmi kha a ṭha tuk. Pastor nih khan a rak in lawmh cang ko hna nain kei hi choir ṭha ka aw hi a chia tuk, a ṭha bak lo, ka aw ṭhat lo hi kai ngaichih tuk mi si. Le hi chungah choir an remhmi a ṭhami hi cu ka rak i lawm tuk. Rianṭuan bu sianginn kai bu tein nan rak sak khawh lengmang ti zong kha an van chim i nan cungah kai lawm taktak timi zong kha van chim ka duh. Le cu pinah Canada i kan kal lio November ni 13 ah accident kan tong i kan tonnak ah thla a rak kan campiaktu nan zate cung zongah lawmhnak tampi kan nei i cun nubu rianṭuannak zongah thla nan rak kan campiak zungzal caah nan cungah lawmhnak tampi kan nei timi kha van chim ka duh i hmailei nubu kan rianṭuannak zongah hin thla rak kan campiak peng rih ko u ti kha van in nawl hna le sawm kan duh hna. Nubu kan rianṭuannak hi tlawmpal te ka van chim ta lai. Nubu hi kum saupi a kal ve cang ko. Hi kan pale nih cun an theih tuk. I nu cu zei kan ti lai, innchungkhar ah rian a ṭuanmi chungkhar zohkhentu kan si pinah urual Pu Rual Uk maw te pa Urual nih khin a ti tawnmi cu US a phanmi Lainu hi cu mi zaangfak tuk an si, ka zaang an fak tuk a ti. Zeicaah ti cun Laitlang ah cun Lairam ah cun nu cu fa le zohkhenh i chumhchuan inn lei ṭuan lawng kha an rak zoh, rian a va ṭuanmi an si lo ti. Asinain US ah cun nu le vialte hi rian kan an ṭuan dih ve pa bantukin mu cu pinah innchungkhar ah rawl chuan te khin hnokhnai an ṭuan dih, an fale an zoh hna. Kannih pa vial cu rian kan va ṭuan, kan phan inn kan phan i zeihmanh kan tuah lo cia in ei kan si. Nu an rian a tam khawh ning hi a ti mah tluk bak cun nu rian tammi kan si. Pa a lai a thei deuhmi nih cun an hei kan bawmh sawk. Asinain zakhat ah 50 hmanh an hei kan bawm lo mu. Nu nih kan tuahmi hnokhnai cu kan pa hi a fel tuk ka ti nain Indiana ka va um kar ah khan Indiana cu cu ka um cang cu mu January in appointment ah ka tlun ah khan ka fanu nih upabik nu nih nu ti hawi ka ti, zei can dah na va um ti, zarh khat ninga zarh khat ka ti, coka ah pam a tlung a ti. Ziah zei pam dah a tlung ka ti. A lainu nih ka u rawl ei awk kan nei lo ti a rak ka fon ti. Ka fanu a lainu a upanu cu atu hi medical a kai cuahmah mi anih cu naval officer si. I mah naval navy navy officer si i navy a ṭuan pah khin sibawi a kai cuahmah. Le anih kha kan inn kan sinah um lo, a sianginn kainak ah um mah ahcun a lainu nih cun a va chawnh. Ka u rawl ei awk kan nei lo ti. Cun kan tunu pakhat India in kan sinah a ummi um i nurse a kai cuahmah i cu nih cun sister there's no food in the kitchen ti. Ziah ka kal hlan ah pei fridge ah khat lak in rawl sa chuan ding meh chuan ding ka chiah ta kha ka ti. A chumh kan thiam lo an ti. Inn ka va tlun cu inn chung kha kan pa cu thenhhlimh a fel tuk cu. Chuan khin a thiam tukmi a si ko. Asinain voikhat voihnih a chuanmi khan ei an duh ti lo. Coka ka lut i coka nih khan an rak ka ngai tuk. Ihnak khan le bathroom kha ka va lut i basin hmanh nih khan a rak ka ngai tuk. Pa zeitluk fel ko zong ah hin nu le um lo khan cun a rak har tuk cu. Le mah chung cun nu le nih hin zaanghlei cawi in Pathian rian ṭuan hi biatak tein tha an rak chuah. I cu hlan ah cun rak thawk ka ah cun CBC USA nubu nih hin kum khat an rak hmumi hi 700 si. Asinain tu ah cun Pathian thawngin kan nu le vialte nan ṭannak thawngin ting hnih kan hmu cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu ah hin tukum cu kan budget kan suaimi hi ting hnih le 50 si. Cucu zeicaah dah kan suai tiah cun tar zohkhenhnak tuah kan i tim. Tar zohkhenhnak tuah kan i timhmi cu zei ruangah dah a si tiah cun kan fale nih hin nu le pa hi an kan dawt tuk ko bu ah khin Laitlang lei bantukin kan rian a si ti hi an thei te lai lo. An theih zongah khin US tiluan nih khin a chilh hna tikah cun an kan zoh manh te lai lo. Mah caah cun nursing home ah an kan chiah te lai. Hi vision hi khuazei in dah ka hmu tiah cun i Laitlang i missionary a donghnak bik a rak ummi kha Elizabeth a thih lio ah khan ruak kan va hum hi senior te ruak kan hum i mah lio ah cun ka hmuhmi cu a fanu Ruthi Laiholh tein phung a chim bia a chim lengmang mi kha mah kha kha nurse a si. A fapa pakhat cu architect a si. Asinain an rum tuk ko, phaisa an nei tuk ko lai nain an nu caah khan caan an va pek khawh lo zong a si lai ti khi ka thinlung ah ummi cu si. Anih cu kum 90 leng a si i Laitlang ah missionary a donghnak bik a rak ummi an si i nursing home bak ah a thi. Mah ka ruah tikah khin Laimi hi kan fale nih kan tar cio tikah hin nursing home ah an kan chiah te lai i atu kanmah ṭhi se kanmah nakin ngakchia deuh ka ti ko lai mu hi a cunglei paoh cu mirang holh a thiammi hi 1 2% lawng kan si lai ti. Tam deuh cu 100 ah 80 hi cu holh a thiam lomi kan si lai tikah khin mirang nursing home ah ka rawl a ṭam ti zong chim khawh lo, ka lu a fak ti zong kha chim khawh lo. Cu i nursing home i kan hei temh lai ning ti. Rawl zong ah le mirang rawl kan ei khawh lomi Lai Laimi cu Lai rawl ṭheo kan duh cu mu. Khi i rawl kan ei khawh lomi ṭam hal in kan va thih te lai ding khi ka ruat kho lo. Kan pale pakhat nih sinah nursing home rak kan tuah piak u ka rak ti i ahohmanh nih ruah awk khi khi an ka let lo ka ti lai mu. Asinain nubu ka von luh tikah khan Bawipa remruat a si lai ti cu ka ruah. Nursing home hi tar zohkhenhnak hi tuah u sih ti kha agenda a kan van ceih tikah BT kan pale zong nih an rak kan pawmpiak i kai lawm taktak. Cucu nursing home cu zei nursing home ka ti lai ma tar zohkhenhnak cu atu ah hin kan herh zia cu atu hmanh ah hin tarnu tarpa kha apartment an fale nih an an hlan piak hna i rawl pe ti lo in a ummi an um kan Laimi lakah. Fale an si caah nu le pa nih an dawt tuk hna, an thangchiat an duh hna lo. An chim duh lo. Ṭam hal in apartment ah an chiahmi hna an um. Cheukhat cu an sinah an umpi ko hna nain an mo le nih fapa sinah a ummi cu fapa i a nupi nih a met chih. Rawl restaurant an kalpi hna i metchi pah in rawl thaw hmanh kha thaw lo in ei mi an um cang kan Laimi lakah. Cu pawl cu ruah tikah hin tar zohkhenhnak hi kan tuah lo awk a ṭha lo. Cucu atu ah kan nu le vialte nih nan van ṭang ciammam i a ting in bank ah kan i chiah cang. Bawipa a ṭha tuk kan nu le vialte cungah kai lawm tuk te kha chim ka duh. Cucaah cun hi tar zohkhenhnak ah hin tarnu tarpa nih khika kan va tar cio tikah keimah hi a pathumnak ah um te ding na sian ka ti upalei sang ka si caah mu Reverend Chiazi khi a pakhatnak ah na um te lai an ti. Sailo nu nih a zulh lai i keimah nih a pathumnak na umnak ding sian ka ti. E kan va um te tikah khin kan rawl a ṭam zongah ka rawl a ṭam ti kha Lai holh tein kan i chim khawh lai, Lai rawl te kan ei lai. Cun zarhte zarhpi ni ah hin pastor tampi an um, Lai holh tein thawngṭha an rak kan chimh lai. Pathian Lai hla tein kan thangṭhat kho lai. Cun kan zawt kan fah tik zongah ṭha tein doctor le nurse kan fale tampi an um cang, an kan zohkhenh khawh lai. Mah caah cun hi nursing home tar zohkhenhnak he cu kan ngeih lo awk a ṭha lo timi kha kan pa le kan mino thinlung zongah hin rak kan chiahpiak u law hi tar zohkhenhnak hi biatak tein a tak in kan sak khawh nakhnga ca dingah hin thla rak kan campi u, thazaang rak kan chuahpi u ti kha sawm zong kan duh hna. Cun khi ah khin um sawsawh zong a si lai lo. Kanmah nih kan duh tukmi tar lei ah cun ṭuan lo in um kho lomi pawl dum te zong kan tuah lai cu. Thlai te kan thla lai. Asilole seihnam te maw sei te zong ma kan phiar ko lai. Kha mah nih thiammi tete um har lo ding in tuah ding tete zong kha kan nei lai ti khi kan thinlung ah um cun a biapi tukmi cu khi tar zohkhenhnak kan neih te tikah khin nu atu ah hin counseling a herhmi kan tam tuk cang. Pa lawng zu an ding lo cu pa lawng kha addict an rak si lo. Si addicted a simi tampi kan um. Zu addict a simi kan rak um nu hi. Chungkhar ah a buaimi kan rak um. Hlan lio ahcun pa lawng nih hin nupi le vuak a si rua tiah ka rak ruah. Nupi le nih pa a vuami zong kan um ngai cu. Le kha vialte pawl zong kha hi bantuk kan neih a si ahcun a thiammi counseling lei a thiammi hna zong kan i rawih hna lai i nu zohkhenh a herhmi le counseling a herhmi vialte zong kha hi bantuk ah hin kan i bawm kho lai ti khi zumhnak le ruahchannak kan nei. Cucaah cun hi caah hin phaisa tangka kan herh, thlacamnak kan herh, nu cu thazaang a dermi kan si caah pa le nih thapek zong kan herh, kan mino nih ṭanpi le thapek zong kan herh timi te kha van chim ka duh. Cun holistic mission timi hi kan nei i atu hi a tak in kan ti kho lo rih nain phaisa kan nei cang, a minung kha an kan chim nain a kal kho rih lo. Bawm ram ah holistic mission rianṭuan kan i tim. Cucu zong cu a tlam a tlin khawh nakhnga ca dingah Pathian sinah thla rak kan campiak ko u ti zong kha van chim ka duh. Cun nu nih hin taksa in thinlung in thlarau in kan ṭhancho khawh nakhnga ca dingah cucun Pathian bia le hla in kan ṭhancho khawh nakhnga ca dingah le nu vawlei cung pumpi Chin nu vialte i hawikomhnak kan neih khawh nakhnga ca ding hin kan i tinhmi a si. Le nubu training hi kan nei tawn, a vui ruknak atu zong neih ding kan i tim. Columbus, Ohio ah tuah ding a si i a thong in kan phan lai ti cu kan zumh. Hi ca te zong ah hin ca kan thlah rih lo i atu BD meeting ah ṭha tein an kan pompiak cang i cun sawm ding tete zong kha Mizo lei hlasak thiam zong kan sawm hna lai. Cucu kan sawmnak hna cu ziah Lai hlasa thiam an um lo maw ti kha tampi complain zong kan tong. Asinain tu lio kan u kan nau hna ralzam a rak zohkhenh i a rak ṭanpitu kan unau Mizo kha biatak tein kanmah zong nih a hman zia kan thiam hna i anmah zong kha dawt zia kan thiam khawh nak hna hnga ca dingah hin khika lei hlasak thiam zong kha kan cah hna lai. An kan pompiak cang kan pa le nih le cun hla zuamnak kan nei lai, acting song zuamnak kan nei lai, mah tein i phuah chom ding si. Nan Khrihfabu hna ahcun hla zong nan phuahter cang hna ti ka theih i kai lawm tuk, kai ngeih tuk. Cun choir zuamnak kan nei lai i hi ca zong ah hin atu hla kan phuahter cuahmah hna. Nan zate nu training kan ti nan pa zong tel khawh a si. Nikum hmasa Chicago ah kan tuah lio ah khan minung a thong hrawng kan si i kan pale tampi nih an kan telpi. Kan i nuam taktak kha bantuk hin telpi zong rak kan zuam u law kan nu le tampi an rat khawh nakhnga ca dingah kan pale nih an travel expense le hotel ca zong kha tumpiak rak kan tim hram u timi te kha nawl kan duh hna. Kai lawm tuk le kan caan a sau caah Pathian bia lei ah kan lut hna lai i nan zate cungah lawmhnak tampi ka nei. Nihin kan zate hrawmṭi ding i ka duhmi Baibal cang cu Psalm number 34 cang riatnak kha si lai. Psalm number 34 cang riatnak Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawmmi a si, a ti. Mirang holh ahcun hi a tawinak te a tlangkhatnak te lawng hi von rel ka duh. Taste and see, oh taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who takes refuge in him. Bawipa ṭhatnak le Bawipa cu zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah te cio in va, va, uh, va kawl hmanh u a ti mi lai ahcun hika hin mirang lai ah kan leh a si ahcun Pathian a ṭhatnak hi zoh u law tep cio hmanh u. Amah kha dawrnak ah asilole amah ah ai dawrmi cu thluachuakmi an si a timi te hi kan zaten i ruahṭi hna u si ti sawm kan duh hna. A tlangpi ahcun Bawipa ṭhatnak kawl cio u sih tiin tlangpi tar ka duh. Bawipa a ṭhatnak, Bawipa kan cung i a ṭhatnak, a dawtnak, a vel hi mah tein kawl a hauhnak kha hika hin Salm ah kan hmuhmi nihin ni ah hin i ruahṭi dingin sawm kan duhmi hna cu a si. Hi Salm number 34 hi David siangpahrang pa nih a ṭialmi a si tiah ti a si i hika zawn ah hin cucu khuazei ah dah kan hmu tiah cun Samuel a ngan 18 in 21 chungah khan fiang tein kan hmuh. Cu Samuel chung i a chimmi hi Salm 34 ah David nih a ṭialmi cu zeitik lio caan ah dah, zei ruang ah dah hi David nih hin hi Salm hi a ṭial? Bawipa ṭhatnak cu mah tein kawl a hauh zia kha zei caah dah David nih hin a ṭial tiah cun David nih Goliath ral kha Goliath kha a va thah i ral a va tei tikah Philistine mi hna nih Israel mi hna cu an doh i ahohmanh nih an tei khawh lomi Goliath kha David nih a va tei tikah cu ral in an rak tlung i cu an tlun pah ahcun Israel khuachung i khua i a ummi nu le hna nih khan khuakip in an rak chuak i khuangte he an thangṭhatnak David, Saul nih a thawngthawng in a tei i David nih cun a sangsang in a tei tiah hla in an i chawnhnak kha kha an bia kha Saul siangpahrang nih a theih tikah a thin a hung. A lung a fak. Cu tikah Saul cu kha ni thawkin Bawipa nih a thimmi, thluachuah a pekmi, Thiang Thlarau in a umpimi a si ko nain hnahchuahnak thinlung a neih tikah Saul a thinlung ah hin David cu ral duhnak thinlung a neih. David kha a ngiar. David kha a cungah hin dawtnak a nei kho ti lo. Cu hlan ah cun David cu a dawt tukmi si cu. David cu a fapa Jonathan he ai kommi zong si. Le a dawtmi a si nain David nih ral a tei i David nih Saul nih cun a thawngthawng in a thah hna i David nih a sangsang in a thah hna ti David kha cung sang deuh ah an vun hlorh tikah cun David cungah hin zeitik ah dah ka thah lai timi thinlung a nei i a ngiar ti si. Cu tikah voikhat cu David nih Saul hla a sakpiak tingtang a tumpiak cuahmah lio. David cu tingtang tum thiam zong a si caah cu tingtang cu a tumpiak i cu a tumpiak tikah David thinlung ṭhalo eh Saul thinlung ṭhalo kha a tlau tawn ti si. Le cu lio ah cun Saul nih cu tingtang a tumpiak cuahmah lio ah cun David hi thi seh fei hin ka khawh lai i vampang ah khin hlinh lakin ka khawh lai a ti i voi hnih tiang Saul siangpahrang nih David cu a fei in a khawh. Sihmanhsehlaw David cu ai phen manh caah a thi lo. Cu hnu ah cun zeidah a cang tiah cun Saul siangpahrang nih hin a fapa Jonathan le a ralkap pawl kha David hi nan thah lai tiah thah dingin nawl a pek hna. Thahter a duh hna. Sihmanhsehlaw Jonathan cu David hawi ṭha tuk a si caah ka pa nih thah an timh hi i ralring tiah a ti. Ralrin a pek. Amah thahnak in amah kha a caah ral a venpiaktu, amah a kilvengtu, ralring a petu ah a rak cang. Cuticun David cu Pathian thiang thlarau nih a umpi i Saul tu cu thlarau chia nih a tlak i Pathian thiang thlarau nih David cu a umpi tikah Israel mi vialte nih an dawt an duh. Khakha a hmuh tikah Saul nih David cu zeitindah a tuah tiah cun mi thongkhat a uktu ralbawi ah a chiah. Sihmanhsehlaw thah ding a timh peng tikah khan Jonathan nih a him a hum khawh peng lo tikah anih cu Saul siangpahrang sinin a zaam. Cu cu hlan ah cun zeidah a tuah ti ri ah cun ti kan ti ri ah cun Saul nih hin hi Philistine ral hna an kut in David hi thi seh ti a duh caah hin zeitindah tuah tiah cun a fanu Merab an timi a fanu kha kan pek lai a ti. Merab kha kan pek lai a ti i Asinain an i ṭhitum ding ni thla a van naih tikah, a van tlin tikah Saul siangpahrang nih hin Meholah miphun a simi Adriel timi pa kha a fanu cu a pek deh. Cu hnuah cun zeidah a cang tiah cun a fanu Mikhal an timi nu Saul fanu nih hin David kha a duh tuk ti kha Saul nih a theih tikah Cuti a si le atu cu pu le tu kan si lai. Ka tupa na si lai, ka fanu hi nangmah nih na ṭhit lai. Asinain a ti, asinain thil dang man zeihmanh kan hau lai lo. Philistine an cuarpar zakhat tu rak ka pe tiah a chimhter hna. Chim duhmi cu Philistine cuarpar zakhat an chiaṭha zakhat va lak ding cu a fawimi a si lo. Ral nih an rak thah te lai ti kha aa tuak ning a si. Sihmanhsehlaw David nih a ralkap hna ai kalpi hna i Philistine ralkap zahnih ran ral zahnih an va thah i an chiaṭha zakhat cu ṭha tein Saul sinah a rak pek tikah ti awk a thei ti lo. A biakam ningin a fanu Mikhal cu David sinah a pek. Sihmanhsehlaw Saul nih thah a timh peng tikah khan David cu um peng awk a ṭhat lo caah a zaam. A zaam i khuazei ah dah a kal tiah cun Nob vei ah Nob khua i a ummi profet Ahimelek sinah a va phan. Cuka a va phak tikah a rawl a ṭam. Ahimelek sinah cun rawl ei awk rak ka pe tiah a hal i zeihmanh rawl ei awk ka nei lo biakinn i a thiangmi changreu lawnglawng a um a ti i changreu cu a pek. Cu hnuah hriamnam vainam rak ka pe tiah a ti i vainam pek awk cu biakinn ah cun um lo cu mu biakinn hei ti ko usih law foinak in ti profet umnak cu amah nih a rak thahmi Goliath a vainam lawng kha um a ti i cucu a pek. Cuticun a tli i khuazei ah dah a va phak tiah cun khat siangpahrang Akhis sinah a va phan. Cuka ah cun a va um i cuka a va um tikah a sinum pawl nih David a si ti kha an rak theih. Saul nih a sang a thawngthawng David nih a sangsang tiah Jerusalem nu hna nih khuang an i tum i hla an sak hnawhmi an rak thangṭhatmi a si kha an theih tikah David cu a thin a phang. Hi Akhis siangpahrang Akhis nih hin a ka thah lai ti a phan caah kutka i vancung hna ah khin zei le zei kha dek a kut in a vai a ṭialter mi hrut a si tiah rak ka ruat hna seh a ti i a cil kha a khabe hna a khahmul hna ah khan a phulter i cuticun mi hrut nawl a cawng. Sihmanhsehlaw an theih ko caah khan cuka i um peng kha a ṭhat lo caah Cuka cun a chuak i a zaam ṭhan i Adulam lungkua tiang a va phan i cuka cun a vai thup ti kha hika zawn ah hin kan hmuh i cu tluk in harnak a tawn i lungretheihnak Saul siangpahrang siangpahrang pakhat nih thah ding ti hi cu a fawi lomi si cu mu. Siangpahrang pakhat nih thah awkah a dawi cuahmahmi pa harnak chungah a um i harnak chungin a zam i a va zamnak dawrnak a va, a va, a va laknak Akhis siangpahrang a mi zong nih an rak theih i umhmun a nei lo i harnak chungin lungkua ah a va panhmi pa nih hi sam hi a ṭialmi a si ti si. Cu lio caan i Siangpahrang Saul kut chungin thi dingmi pa kha Akhis siangpahrang kut chung i a thi khomi pa kha thi loin lungkua ah Bawipa nih nunnak a pek i harnak chung zongin a luatter i thihnak chung zongin a luattermi a sinak kha a nunnak nih a tep tuk tikah cu a tepmi Bawipa a cung i a ṭhatnak le Bawipa a cung i zaangfahnak a neih i Bawipa nih himnak, luatnak a peknak kha a nunnak nih fiang tuk in a tep tikah hin Saul siangpahrang David nih hin hi salm hi a phuahmi a si ti kha hika zawn ah kan hmuh. Dawtmi u le nau hna, zumtu kan nunnak ah hin harnak buaibainak Lungretheihnak, zawtfahnak kan tawn tikah hin Bawipa nih zeitluk in dah ka cungah a ṭhat i a ka dawt ti hi kan tep a si ahcun kan i fiang ko lai. Nifatin te kan nunnak ah hin Bawipa ṭhatnak le Bawipa dawtnak le Bawipa hi zeitluk in dah ka caah a ṭhat ti hi kan kawl lo a si ahcun ahohmanh kan i fiang kho lai lo. Kanmah tein kawl a hau. Kanmah tein tep a hau. Ṭhatnak kan ton tik zongah, thluachuahnak kan hmuh tik zongah, hlawhtlinnak kan hmuh tik zongah Bawipa ṭhatnak hi kawl kan timh i tep kan timh a hau. Tep kan i zuam a hau ti hi chim ka duh. Voi tampi ahcun harnak kan ton tikah, lungretheihnak kan ton tikah hin Bawipa a ṭhatnak kawl i tep hi a har tuk. Cun ṭhatnak kan ton i rumnak kan cungah a phak i cun Bawipa nih thluachuah tampi a kan pek i hlawhtlinnak kan hmuh tikah hin Bawipa ṭhatnak tep hi kan philh sual. Kanmah kan ti khawhnak, kanmah ṭhatnak, kanmah kan i zuamnak a si rua tiah kan rak ruah sual ṭheo tawn. Bawipa a ṭhatnak hi hika hin Salm nih cun siangpahrang David nih cun Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti hi nangmah tein va kawl a ti. Nangmah tein na kawl lo ahcun mi nih chimnak hin a ṭhatnak hin na tep kho lai lo. E a si tak ti na theih i khatlei in na theih i tlawmpal na thinlung ah a cami khatlei in a chuak lai. Asinain nangmah nih na teh taktak a si ahcun Bawipa hi zeitluk in dah ka cungah a ṭhat i zeitluk in dah ka cungah velngeihnak, dawtnak, zawnruahnak a neih ti hi nangmah tein na kawl a si ahcun na tep tikah cun a thlum chinchin lai. Siangpahrang David nih cun a theih tuk. David siangpahrang pa nih cun harnak a tonmi chungin Bawipa a ṭhatnak kha a tep khawh. Cu lawng si loin hika zawn ah hin siangpahrang David nih a tepmi pakhat a um rih. Zeidah a si tiah cun David cu Pathian nih a dawtmi, Pathian nih thluachuah a pekmi, Pathian nih a umpi zungzalmi a si ko nain minung a si ve caah a minung sinak in a tuah sualmi thil a um ve. Cucu zeidah a si tiah cun mi nupi a ralbawipa Uriah nupi Bathsheba kha a duh. A duh tikah a toinak in kan theih pengmi a si caah a toinak in ka chim lai. A duh tikah zeidah a cang tiah cun cu Bathsheba cu a ihpi i fa a poi ti kha a theih tikah a pasal Uriah ralram i ummi kha a cah riangmang i na nupi he va it a ti. A sual kha thuh a timh cu. Amah timhmi cu a nupi he a it lai i a fa pawimi hi David i a fa a pawimi kha Uriah a pasal fa a pawi tiah ka ti lai ti. A sual khuh a timh. Asinain Uriah cu a A miphun a dawtu si siangpahrang a dawt ve caah a miphun le ram a daw i a dingfelmi a si caah a nupi sinah it lo kutka ah a um ti kha a theih tikah siangpahrang nih zei caah dah na nupi sinah na ih lo ti na kal lo ti Bawipa ka siangpahrang zeitindah ka ralkap hawi nih ralram ah nunnak pek in ral an tuk cuahmah lio ah khin kei na salpa nih hin ka nupi sinah cun ka vai nuamh khawh lai a ti. Cu tikah ca a ṭial. Ralram i ummi ralbawi a hotu vialte hna sinah ca a ṭial i hi Uriah hi ral nan tuknak a hmai bik ah khin Kawl holh cun shiṭan ah khin na va kalter lai ti hmaisuang ah a chim duhmi cu hmaisuang ah kal sehlaw ral ah khin va thi seh tinak khi si. Direct in a si lo nain indirect in Uriah cu a thah. Uriah cu a kal i a thi taktak. Cu hnuah Bathsheba cu a lak i a nupi ah aa ser. Cu tikah zeidah a cang tiah cun Profet Nathan Bawipa nih David sinah a kuat, a kalter. Nathan nih tuanbia a chimh. Siangpahrang a ti, tuanbia pakhat kan chimh lai ti. Voikhat cu mirumpa a um i cu mirumpa nih cun saṭil tampi a nei i cu saṭil lakah a phunphun a nei a ti. Sihmanhsehlaw nikhat cu khual a nei ti. Khual a nei i cu a khual hna ca a khual caah cun amah nih saṭil tampi tuu he caw he phunphun a nei ko nain cu chung cun a khualpa kha thahpiak loin nuhmeinu nih a ngeihchunmi te tuu fate kha a va lak riangmang i a thahpiak e. David nih a thin David cu a thinhang tuk. A cu bantuk mi cu a cu bantuk minung cu va that u a ti. Profet Nathan nih siangpahrang pa cu pa cu nangmah hin a si ti. Nupi tampi a nei cu mu. A neih ko nain Uriah nih nupi pakhat te a neih chunmi kha a lakpiak. Cu ruangah nangmah na si ti a chim tikah Uriah nih eh, ah, David nih Uriah nupi Bathsheba nih fa a pawimi kha thuh a timh i a thup kho lo i Uriah a thah. Mi nupi a sualpi pinah ti a pasal a thahpiak nupi ai la. Amah nih cun ahohmanh nih an ka thei lo ti cu. Asinain hmutu Pathian um cu. Kan tuahmi thil vialte hi a kan hmutu Bawipa um. Bawipa nih a kan hmuh dih. Genesis chungah kan hmuh kha Sarah a salnu Sarah nih fa a pawi ruang a a pa a pawi i fa a neih tikah zei ah a rel lo tikah a hlawt lio ah khan vancungmi nih a ton tikah zei a ti Hagar nih hmutu Pathian pei a um hi a ti. Pathian nangmah cu a ka hmu dihtu na si, hmutu Pathian na si. Kan fale hna, nu le pa hna, minung nih hin kan tuahmi hi a thli tein kan tuah ko rua kan rak ti lio ah ahohmanh nih an kan hmu rua lo kan ti ko lio ah hin a rak kan hmutu Pathian a um. Cu Pathian nih cun David cu a rak hmuh ziar ve. Mi nupui a sualpimi a hmuh. A pasal a thahpiaktu a hmuh, a thahpiakmi a hmuh. Mi nupi ai lak a hmuh. Cucu fiang tein David nih hmutu Pathian a um, Bawipa nih ka tuahmi vialte a ka hmuh dih cang ti a hmuh tikah cun a khuk ai bil i Pathian sinah ngaihthiam a hal. Thla a cam, a sual ai phuang. Cu tikah Pathian nih a sualnak cu a ngaihthiam. Sihmanhsehlaw Bathsheba he an hrinmi a fapa cu a lakpiak, a thi. Rawl ul in thla a cam ko nain Bawipa nih a rawl ul in a thlacamnak kha let loin a fapa cu a lakpiak. Cu hnu ah cun David nih hin Salm 103 hi a phuah. Zei a ti? Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte amah cu thangṭhat tuah, a min thiang cu thangṭhat tuah a ti. Ka sualnak kha a ka ngaihthiam i ka sualnak kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter a ti. A thinlung, a taksa, a thlarau zawtnak vialte kha a ka damter ti kha fiang tuk in a hmuh. David nih cun a nunnak in Pathian ṭhatnak kha a tep tikah A nunnak hrimhrim in Bawipa nih a zohkhenhnak, Bawipa nih a umpinak, a sualnak zong a ngaihthiam i Bawipa nih thluachuah a pek ṭhannak kha a hmuh tikah hin Pathian sinah lawmh loin a um kho lo. Cucaah cun ka zeizong vialte Mirang holh cun my all being ka thisen ka ruhkhua ka zeizong vialte hin Bawipa cu thangṭhat a ti. David nih Bawipa a ṭhatnak kha Pathian a cung i a ṭhatnak kha a tep tikah cun a sining vialte in Bawipa hi a thangṭhat. Minung kan nunnak ah hin voi tampi ahcun Bawipa thangṭhat kan philh. Pathian a ṭhatnak tep kan philh. Bawipa sinah lawmhnak bia chimnak in vuivai kan hmang. Cun voi tampi ahcun US kan phan i US kan phak tikah dollar kan hlawh i kan fanu kan fapa hna sianginn ṭhaṭha an kai cu mu. Kawlram ah million million a neimi hmanh nih hin US ah an fale sianginn kaiter an duh hna an kai kho lo. Asia in mi tampi nih hika hin rat an duh an ra kho lo. Asinain nang le kei holh hmanh a thiam lomi ti. US ram ah kan um Bawipa ṭhat zia. Chairman pa nih tu zing ah a kan chimh cu ka kan ṭhut lio te ah khan an phak ka an phak ka in zeitindah an phak i holh an rak cawn lo ai ngaichihnak kong kha a kan chimh. Asinain holh kan thiam lo zongah kan cawn lo zongah dollar kan hlawh ko. Sak lomi inn ah kan um. Ṭah inn ṭhaṭha kan um cu mu. Dallas hna cu Bawipa nih thluachuah an pek tuk hna nan inn a ṭhat zia zia hi a mak tuk. Thil puan ṭhaṭha hni puan ṭhaṭha tu zing ah kan pastor te he kan kan ni ruah Laitlang kan um lio ahcun Lai khawt hmanh kan i cawk kho lo ti kha Lai thil hna kan i cawk kho lo cu atu ahcun zeitluk ṭhaṭha dah dawh dawh dah kan i tuah khawh ti. Don't take it for granted. It's a blessing from God. It's not what you can do and earn. It's just Pathian nih thluachuah an pekmi si ti kha kan fale pawl thei u ti ka duh. Nu le pa thei u ti ka duh. Mi tampi hi kan siang nan kai kho lo, siang nan kai kho si lo maw? Hika hin kan phak tikah hnipuan ṭhaṭha kan i tuah, motor ṭhaṭha kan i mong. Laitlang ah cawleng hmanh ai mong kho lomi kan si cu. Cawleng hmanh kan nei lo. Rangtum ṭhaṭha chit ding zong kan nei lo cu. Ke in dakaw Hmawngtlang in Thantlang khi meng 20 le meng li hla ke in dakaw ka kal peng cu. A voi voi tampi hi rang in ka kal nain voi tampi hi ka ke bak in ka kal Pathian rian ka ṭuannak ah hin. Kawlram i hi innsing sianginn kan rak kai lio kha motor kan rak Hakha in Mandalay tiang motor kan rak i citmi hi RTC kan ti kungka hna khi sa cu truck a ngan papi thil khat lak in an ṭin i mi khi cungah khin a ok bak in kan rak i ok cu mah cun a rimi zazat ai luakmi zazat Mandalay kan phak ahcun kan hmai vialte hi a rang dih i leiphut in kan ha te lawng a lang. Saika tama pawl nih an rak kan nehsawh ning. Cu dirhmun in nihin ni ah motor a ṭha taktakmi packing packing hna ai mong khawh kan si hi. Kan i hlawh ruang ma si? Kanmah ṭhatnak maw si? Kan thiam kan ti khawh ruangah maw si? Bawipa thawng in dah si ti hi ruah lo awk ṭha lo. Bawipa ṭhatnak hi tep tuah u sih. Kanmah tein kawl tuah u sih ti hi sawm kan duh hna. Kan kawl lo ahcun voi tampi ahcun Mirang nih cun khi zei kan ti lai oh eh, zei kan ti lai kanmah kan i kan ṭuan ruangah kan hmuh oh rian fak piin kan ṭuan ruangah pei lakha kan hmuh i kan i cawk khawh kan ei khawh ko cu kan i ti men lai khatlei kam cun a hmaan ngaimi lo ti rian kan ṭuan i dollar kan hlawh i kan credit a ṭhat ahcun inn ṭhaṭha kan caw motor ṭhaṭha kan caw Asinain ahodah rianṭuan kho ding in nunnak an pekmi chungah damnak an pe ti kha ruah lo awk a ṭha lo. Bawipa si. Bawipa nih nihin ni ah nunnak a kan hlanhmi chungah damnak a kan pek i holh kan thiam lo nain dollar kan i hlawh cu. Laitlang ah a kum chiar te ka tlung. India nikum ah ka tlung tukum kum hmasa ah ka tlung. Refugee le IDPs pawl ton dingah US cozah sinah Mizoram le India cozah sinah lawmhnak bia chim dingin kan kal. Nikum zong kha December thla ah ka kal. Kan unau ralzam an umnak inn cu atu homeless tluk dengmang khi si. Plastic in vam an chom in an chon i plastic in an khuhmi chungah an um. Bungkhua si ko rua ka ti lunghmul lunghmul cu caterpillar a hling a neimi khi si kan fale nih nan theih lo ahcun khi pawl khi a tam tuk i ih zong an it kho lo. An umnak inn cu i ruat hmanh u le nau hna. Kan nih hi tluk inn ṭha ṭha kan um lio ah hin kan unau hna cu plastic in chawnmi cun plastic in a vam an tuahmi ah an um i thli a hran tikah thli nih duh tawk in ruah a sur tikah ruah nih a zuh pah hna i rawl an ei dingah kanmah nih nanmah le kanmah kan i khawm i kan kan kuat chinmi hna te khi khi khin an ei. Voikhat hna cu ka ngaihchia tuk. MZP pawl hi kan kalter hna. Nubu nih hi niku nute kan nih meeting kan tuah phaisa tho u tho u tiah kan nu le vialte he tiah kan in ti hna nan vun thawhmi kha kan kuat hna. MZP kha va pe u rawl va pe u kan ti hna. Zan pandemic lio a si caah zan zong it lo in chun zong rawl ei awk a um lo hotel restaurant an kan pe duh lo an ti. Lockdown a si caah mah ahcun an va kal. Rawl an va chan hna. Voikhat cu an ka chimmi cu ralzam IDA refugee in a ummi Mizoram ah Mizo kan unau hna nih puan an an hlut hna angki bawngbi an hlut hna ihnak einak hi ka kan kuatmi hna cu zan in mam lo cu mu le cu lio ah cun pe le chiti le cun Nutella an ti Nutella cu khi nan thei lai lo India le kal balmi cun nan thei lai sa bantuk satu an tuahmi khi si Le mah cucu kan pek hna an ti. Mah ahcun ralzam kan unau nih sa kan haw tuk ee, sa rak kan pe bang u an ti. An ka chim ah kei cu ka celh ka mitthli tla. Hika ram hna cun sa hi barbecue e kan ti. Zei sa dah cu hmanh ahcun cu sa cu ka duh lo kha sa kha ka duh lo kan i ti rih cu mu. Annih cu sa an duh tuk ah khan Nutella an pekmi hna hihi ei ko an ti sa kan ngai tuk rak kan pe ve u an ti cu. Sa duh tawk kan ei khawhmi hna hnipuan ṭhaṭha kan neihmi hna eidin ṭhaṭha kan ei khawhmi hna hi a taktak ahcun Bawipa nih a kan dawt tuk ruangah a si. Rian kan ṭuan khawh ruangah kan i hlawh ruangah a si bak lo ti kha fiang tein theih in Bawipa ṭhatnak hi tep i zuam hna usih ti hi sawm kan duh hna. Cancer in ka zaw i zanlei ah a herh cun cucu tete ka khang te lai i nu pumh ah Ka hnuk a cancer i surgery kai tuah. Kai tuah hnu ah khan kai tuah kha September ni 30 ah a si. November November ni hnih a si rua ka ti. Nili ma si kan i thawh hika nili ni hnih ah Mizoram ah kal kan i thawh. Mizoram ah thlakhat chung ralzam cu kan va zoh, kan va veh hna, kan va tlawn hna. Lawmhnak bia kan chim. Kan kiar bakin kan kiar a hmai zarh bak ah a cu zarh ka ti ko lai ka COVID. COVID in ka zaw i a har khawh ning hi. COVID a zaw balmi nih cun a zualmi nih cun nan theih lai. COVID hi a zualmi kan um a zual lomi kan um ti. Ka der tuk kei cu i cancer si a dingmi ka si. I le ei zong kha har takin Mizoram ah kan va kal tikah ei zong kha ṭha ṭhi kan ei lo, zan zong ṭha ṭhi kan it lo. Thlakhat chung bak kha takhan he kan kal i camp kha pakhat hnu pakhat in refugee camp ah khan kan kal, IDP camp ah khan kan kal. Kan va tlawn hna, bia kan va ruah hna, thazaang kan va pek hna. Thla ka cam piak hna, kei cu thla ka cam anmah hlan ah hin keimah kha ngui thla kan ka ṭap. Ka zoh tik hna hin ka celh bak lo. Thinlung in kan ba taksa in kan ba kan rak kiar tikah cun ka tha der tuk cang caah a si lai ka zaw. Covid nih a ka tlang. Cu Covid in ka ka, ka zawt tikah cun ka vei ah sizung ah ka kal i emergency ah ka temperature kha 103 in a ṭum duh bak lo chun ni tlak te. Doctor nu nih zan 8 hrawng ah khan chikkhat te si an ka pek peng na a van tlak ai lawm tuk a lam. Va kal law inn ah va tlung law a ti. Na temperature a kai ṭhan ahcun sizung ah rak ra ṭhan a ka ti. E ka ti. Inn ah ka tlung i zan ah chun ni tlak cu sizung ah ka um zan ah ka phan na nazi 2 hrawng ah khin ka tak kha sa ṭhan i a dai duh ti lo asinain ka kal duh lo COVID in sizung an khah tuk tikah khan inn ah um ko ning ka ti i cu ahcun ka taklinh kha a dai duh bak lo a tawinak in ka chim lai i caan a sau caah khan cu ahcun rawl ka ei kho lo rim tu hi rim ka theih asinain zei paohpaoh hi ka eimi ah khan a kha dih rim ka theihmi paoh hi luak chuahnak lawng te a si zan ah ka it kho lo a har bikmi cu ka thaw chuah ding um lo oxygen kai za ti lo a har tak khi si thawchuah ding neih lo khi ka pawng ah hin thli a um rua lo ti awk khin a um ka thaw hi kai za bak lo Cu i kai fian ngaimi cu dam a nomh ning le rawl ei khawh a ṭhat ning le a nomh ning kha kai fiang tuk. Rawl thaw te kan ei i atu ah hin ahohmanh a thaw chammi kan um lo ti. Kan duh zat in thli kan i dawp khawh i nuam tein kan um hi zeitluk in dah a ṭhat ti hi fiang tuk in ka nunnak nih a tep tikah Pathian sinah lawmh loin ka um kho lo Bawipa ka thangṭhat. Cu i ka lung i a chuakmi cu mifim hna i an timi khi ihphah ṭhaṭha le puanbu ṭhaṭha hi nai cawk khawh ko ee ti. Asinain mitku hi cawk khawh a si lo an ti. Cun Zeilo rawl hi restaurant thawthaw ah man tampi pek in rawl thawthaw hi nai cawk khawh ko ee ti. Asinain ka thawtnak hi nai cawk kho lo ee an ti. A har tuk COVID zawt kha. COVID in a zawmi mi tampi an thi kan mithmai ka zongah pastor kan ṭuanṭi hoi zong an thi mi tam taktak Kawlram zongah hika zongah ICU ah an um tikah zeitluk in dah oxygen man a fah ti hi kan tuak bal lo cu kan tuak piak hna lai kan fale. Oxygen ICU i a ummi ventilation a hmangmi pawl khi 24 hours ah hin zeizat dah an hman tiah cun nikhat ah hin oxygen an hmanmi khi zeizat man dah si tiah cun dollar in 1522 man si. Nikhat suimilam 24 chung i ICU i ventilator an hmanmi a man khi 1522 dollar in a si. Cucu vun tuak ahcun ti zarkhat chung in nihin nangmah le keimah nihin ni kan dawpmi nikhat chung kan dawpmi cucu man cu si cu mu. Cun nikhat chung i kan dawpmi hi dollar in 1654 man si. Kum khat chung i kan dawpmi cu keimah nih oxygen ka dawpmi a man hi kum khat chungah ting nga le ting ting nga le thong 50 le 5530 man ka dawp. Kha ruat tuah u. Kei hi atu ka kum hi kum 53 ka si. Million in ka tuak tikah oxygen ka dawpmi man lawng hi ti million 30 nak a tam deuh. Nan ruat bal maw? Cucu keimah ka tuah khawhnak keimah ti i ah midang zong an si cio ko cu midang zong an an nung cio ko midang midang zong an dam cio ko midang zong an nei cio ko ti i kan ti a si ahcun Bawipa dawtnak hi kan tep kho lai lo. Pathian ṭhatnak hi kan tep kho lai lo. Dawtmi u le nau hna, Google ah ka zoh i COVID in a thimi hi February ni 23 tiang ah hin zeizat dah an si tiah cun vei ah hu nih record a chiahmi ahcun million 7 deng an si cang ee ti. Cu lakah cun a nungmi na si hi nai khamh khawh ruang a si maw? Si hlah. Cu lak i a dammi kan si hi kanmah thil ti khawhnak si maw? Si hlah. Bawipa thawng in a si. Cu hnu ah ka van dam tlawmpal ah zung ka kai i zung ka phak bakin ka paw a fak ciammam i ka thi deng. Ekput ah ka chu ka chu kho lo ka dir kho lo. Staff devotion nei ding kan si ka nei kho lai lo ka ti kan senior pastor kha ca ka kuat ka lawi lai ka ti. Na, na kal kho lai maw motor ma mongh piak na hau maw ti ka mongh khawh ko lai ka ti. Ka mongh i highway ah khin ka tli i ka celh bak ti lo. Rawan ah ka kal i cucu meng nazi pakhat ah meng 50 hnung in kalnak a si. 50 miles per hour an ti nak ah khin hazard light bak kha ka chuah emergency light kha te meng 70 le meng nga meng 80 in ka tli. Ka celh bak ti lo. ER ah maw ka kal lai inn ah dah ti kha kai tuak. Ka thlan hrapi hi a ka peih, a ka therh. Inn ka phan ka thi deng. UTI ka rak i mih. A thi kho ka rak si. Meng som ngan hung in mongnak ah meng 70 meng 80 bak an ka tlik. Accident ton in thi khawh ka si. Bawipa nih hin ka nunnak hi a ka zuah peng. Nai ah kan van chim kha Canada ah Niku nu te he meeting kan tuahnak ah zarhpini pum ding in kan kal an nih kha motor in hmai ah an kal kan nih cun hnu ah kan kal. Kan motor nih highway meng 70 le 80 kal kan kal cuahmah lio bak ah khin Quebec kan phak Quebec chung kan luh se. Canada khi an nih khi vai ah Ottawa an um nain Quebec ah khin zeilo an nei cu Quebec cu pintit French holh a holhmi lawng te an umnak khi si. Cu ahcun biakinn an nei. Biakinn kan phak hlan ah meng 70 le meng 80 kar in highway a tli cuahmah mi motor kha thuk a ti i a chungah zeidik a kiak lam thlang bak ah a kan zuanpi ko. Cu ahcun hiti kan vun kal i lam kan vun pial bak ah hin trut a ti zeidah cang ka ti vial ah hin kan pa nih electric tung electric tung a ti mah vial ah cun kei kha kei le anu sing kha kan lu kha fak tuk in kan i khon tikah khan kan lungfim ti lo. Kan va tlaknak hi pe 50 hrawng si. Cu kan va tlak ahcun lungfim lo zeihmanh thei ti loin kan nih cu kan tla cu mu. Sizung ah kan kal hi kei cu theih le theih lo khin sizung ka phak ah hin ka um. A tawinak cun highway meng 70 meng 80 i a tli cuahmah mi kha meitung kha pah ding kan si nain hiti va pah ding kha tihin a hrial i ka le khin a va tla. Cu i meng pe 50 tang kan va tlak ah hin kan motor puak in thi kho kan simi kha ti chungah kan va tla. Kan motor kha a puak hraw lo. Bawipa nih kan nunnak hi a kan ven rumro ruangah hin a nung kan si. Accident chungin thi kho kan si nain Bawipa nih nunnak a ka pek ti hi ruah setset lo ahcun aw accident cun an luat cio ko ti kha ti a foi te. Asinain kei ka nunnak ah cun Bawipa hi zeitluk in dah ka caah a ṭhat i ka nunnak lamthluan ah hin nunnak a ka zuah lawng si loin damnak a ka pek ti hi ka nunnak nih hin a tep tuk tikah hin Pathian sinah lawmh loin ka um kho lo. David siangpahrang mah pa nih maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ka sining vialte amah cu thangṭhat ko. Ka nunnak ah hin thihnak chungin thlankhor chungin a ka luatter i ka zawtnak vialte a damter timi hi ka nunnak ah fiang tuk in ka theih tikah hin Pathian ṭhatnak hi kawl lo awk ka ṭha lo Pathian sinah lawmh lo awk ka ṭha lo. Dawtmi u le nau hna tu zing caan ah tu chun caan ah sawm kan duhmi hna cu nifatin te kan nunnak ah hin Pathian nih thluachuah tampi a kan pek nunnak a kan hlanhmi chungah thluachuah rel cawk lo a kan pekmi hi hawi zong an hmuh cio ko tiah na ruah a si ahcun Pathian ṭhatnak na tep kho lai lo. Pathian a ṭhatnak hi kanmah te cio in kawl hna u sih. David siangpahrang pa nih Pathian ṭhatnak cu nangmah tein mi nih an chimmi kha si loin nangmah te hrimhrim in na kawl hau ti. Cu lawnglawng ah na tep khawh lai a ti. David nih a tep bantuk hin keimah zong nih Pathian ṭhatnak ka tep bantuk hin u le nau hna nanmah zong nih peh khawh nan i zuam ve ding ca hi sawm kan duh hna. Cuti i Pathian ṭhatnak mah tein a kawlmi cu zeidah a cang tiah cun hika hin amah chungah him tein a ummi a um lai e ti cu a ummi cu zeitindah an si tiah cun an i lawm zungzal e ti ai lawmmi an si e ti. Pathian ṭhatnak hi kanmah tein kawl ko hna usih. Pathian chungah hin him tein um in amah ah ai lawmmi si peng ko hna usih ti kha tuchun caan ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.